Rumoh blah deh ka taén tadeungoe lom su model Abu Syik, Abu Syik jameun tuan lakée meuáh. Na tucoe sidroe dua geucok tucoe geuhôi tucoe. Watée ka geuhôi tucoe geupeuduek tucoe geubaca tuan lakée meuáh. Rata rumoh tadeungoe su, alé ateueh baré a ba cikoh baré bu abu. Rumoh blah deh laén lom su. Ba ateueh baré ba, ba yue baré bi, ba cikoh baré bu, ta ateueh baré ta, babi buta. Mantong tadeungoe su mak tuan lakée meuáh, tapi uroe nyoe neuci kalon. Bék tapeugah daerah gob. Inoe bak droe teumak neuci cép-cép, neuci kalon-kalon sigoe kadang ladôm kon kul dua jak peugah. Lheueh meugreb kadang ladôm, bék ilée tapeugah geubaca seulaweuet, kadang ladôm teungoh meugreb teungoh bak televisi. Teungoh meugreb teungoh bak TV mak tuan lakée meuáh ureuëng uroe nyoe. Meunyoe baroesa siat na filem bak TV judul jih Ikatan Cinta Suci. Yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Nyan bak nonton filem nyan, upo ya Allah, meusimalam hana lheueng. Tuwoe tanyoe mak tuan lakée meuáh, uroe nyoe watée tajak rata rumoh ureuëng weueh teuh. Kadang-kadang watée tadeungoe bak rumoh-rumoh ureuëng Aceh uroe nyoe teungoh meugreb teungoh sui rumoh. Tom hi mujhko bata de, shaho mein aana, apne to dil ka bata de, shaho mein aana. Tajak rumoh blah deh laén lom su. Teri meri ye musko e, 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 e. Tajak lom rumoh blah deh. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh manyét. I manyét meutuwah nyan bée ka lagée bée tanoh. Igoe ka lagée tiang gon, siblah rot barôh, siblah rot tunoe tinggai igoe. I manyét laén teungoh meugreb teungoh geumeuseulaweuet, i manyét meutuwah nyan teungoh meugreb teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, meungarab abang dampingi. Curé, bék tacuré. Geuseuôt lé Abu Luwa hana lôn curé. Hana teumpat baca, tajak lom rumoh blah deh mak tuan lakée meuáh, keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh janda. I janda budok meutuwah nyan pialah i ma-e, i gob laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet, i gob laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran, i gob laén teungoh meugreb teungoh ibaca Barzanji, i janda budok nyan teungoh meugreb teungoh geumubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panjang. Hana teumpat baca, padahai mak tuan lakée meuáh, manyét-manyét jameun itong kluet. Oh, manyét jameun. Lôn kôb teuingat lôn manyét jameun geumeuseulaweuet kan watée saáh geuayôn tucoe mantong. Meunyoe ayôn-ayôn tucoe mantong nyan peue manyét jameun, manyét jinoe pih na. Manyét jameun mak tuan lakée meuáh kan watée ayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet. Trok bak tingkat geuayôn lakoe geuh, geuayôn yah sinyak geumeuseulaweuet. Manyét jameun. Manyét uroe nyoe pat takeuneuk cok lom hana lé barang. Manyét-manyét jameun ayah tuan lakée meuáh ho neuh mak. Manyét jameun nyang na itong kluet lôn kôb teuingat lôn yoh goh na droe lom. Model-model manyét jameun mak tuan lakée meuáh, meuteuntoh po dua cot uroe geuwoe lakoe geuh. Dang-dang geuwoe lakoe gobnyan ka siap, aneuk ka béreh, peukheun aneuk ka béreh, masakan ka béreh. Dang-dang geuwoe lakoe geuh, gobnyan pih ka béreh. Geupakèk bajée lagak-lagak, geuboh beudak ngon teubai, geucok minyeuk prét geucrét. Hai dang-dang geuwoe lakoe, peue masalah lé keu lakoe tu adak lam punggong boh ju hana masalah. Lheueh geuprét minyeuk prét mak tuan lakée meuáh, tiba-tiba geuwoe lakoe. Ureueng tuha jameun, manyét-manyét jameun geupreh kamoe woe mak tuan lakée meuáh. Geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, cok adék." Oh, po ya Allah, cok adék di dalam ka siap-siap lagée bunoe mak tuan lakée meuáh. Meunan geukalon linto ka geuwoe sambil geubuka pintoe, geubuka sayeuep. "Waalaikumsalam, cok abang. Sini dong." Manyét jameun. Bagah-bagah mak tuan lakée meuáh geurungkhom bak jaroe lakoe geuh. Geurungkhom bak jaroe lakoe. Mah, geucom lakoe. Lheueh geucom lakoe mak lôn bagah-bagah, ureueng tuha jameun nyoe lôn keuneuk peugah. Geucok bak jaroe lakoe mak geuba geupeutamong lakoe keudéh u dalam. Geupeuduek mak lakoe idéh bak abah peukheun bak pintoe. Peukheun idéh i dalam kama, i ateueh peuratah mangat tapeugah. Geupeuduek lakoe, watée ka geupeuduek lakoe peuneukheun lé ureueng inong tuha jameun. Oh, po ya Allah, lôn kôb teuingat lôn. Geukheun lé ureueng tuha jameun, "Abang, na deuk na, Abang?" Nyan, umak mayeuek jameun teuh muwoe kamoe hék, muwoe blang, muwoe hék, muwoe glé, muwoe hék, muwoe keudè, muwoe hék, trok u rumoh han meutamah hék. Puléh hék meuh, kana pakon, watée trok u rumoh, peurumoh jisambot kamoe deungon gét. Sambutannya luar biasa. Watée phon trok kamoe itanyong laju bagah-bagah, "Abang, na deuk na, Abang?" Oh, po ya Allah, meunyoe kamoe lagée nyan sambot mak tuan lakée meu'ah, kadang i blang cukôp deuk mi kamoe, kadang i glé cukôp deuk mi mak, tapi meunyoe lagée nyan cara sambot lé ureuëng inong, puléh deuk mi kamoe agam mak tuan lakée meu'ah. Puléh deuk meuh, pasti geuteu'oh lé ureuëng agam, "Dek, bunoe i blang dek kok brat deuk lôn. Bunoe i glé dek kok brat deuk lôn, tapi watée di saát lôn kalon gata sambot lôn lagée meunoe, puléh deuk lôn, Dek." "Abang, meunyoe memang hana deuk na, Abang, peue na meuri grah neuh? Meunyoe keu grah, Dek, meunyoe na ié dua neuk jeuet." Beudôh lé ureuëng inong geujak keudéh u likot geujak buka kulkas. Meunan geubuka kulkas, geukalon lam kulkas ié aqua na, ié u na. Geucok ié aqua geupeugésé geuteupeue nyan ata Israel. Geucok ié u geubah keudéh keu lakoe, geubah geujubah lakoe. "Abang, nyoe pat na ié u abang ata baroesa leubeh idéh bak Maulud. Abang jieb dua neuk bah adék peuab," geukheun lé ureuëng inong. Geukheun lé ureuëng inong, "Bah adék peuab hana peue, Dek. Bah abang ab keudroe, bah abang jieb keudroe." "Bék, bah meunoe abang adék peuab mantong, kareuna ka geupaksa that meugeujieb teuk lé ureuëng agam." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ka bunoe ka grah karab maté di inoe. I panitia budok yak peuduek sagai ié keunoe yue jieb tan. Alah na ureuëng inong gét akai na keu geuyue jieb ié keu lakoe geuh. Ka keupue ka keunan. Aneuk geuyue jieb ié peue geukheun lé ureuëng inong, "Abang, meunyoe abang ka puléh grah abang duek i sampéng adék, bah adék urot bak arung abang. Bah adék peucit bak bahu abang." Ureuëng-ureuëng tuha jameun mak tuan lakée meu'ah lakoe geuwoe hék i blang geuwoe hék i glé. Geuduek i sampéng lakoe, geu-urot bak arung lakoe, geupicét mak bak bahu lakoe. Sambil geupicét lé ureuëng tuha jameun, peue teuma neukheun, "Ya Saidi, ya Habibi, ya Tabibi, ya Rasuli, ya Saidi, ya Habibi, ya Tabibi, ya Rasuli." Barô tiga mak geutarek lé ureuëng inong, ka geutarek lé ureuëng agam. Rupa jih tanyoe tatarek seulaweuet, gobnyan geutarek keudroe. Ureuëng tuha jameun nyoe keuneuk peugah, man ureuëng tuha uroe nyoe mak, mayeuek-mayeuek uroe nyoe. Na model jak peuseulaweuet, seulaweuet lakoe lom. Pat keuneuk cok hana lé barang. Model mayeuek uroe nyoe tuan lakée meu'ah mak, gohlom gét geutumpang Honda lakoe bak pintoe bak rot, cit ka awai geutumpang keuieng peurumoh bak pintoe rot. Lakoe barô geutumpang Honda, gobnyan ka geutumpang keuieng. Neuhak barô woe, jak beungoh woe seupôt. Sabe na bak keudè Trienggadeng mupu ata. Mayeuek uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah. Su lagée su geulanteue ladôm, kon keudeh peugah. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, beureukat tapeurayeuk lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka senantiasa mengingat dan geutanyoe tapeuseuring peumulazamah droe teuh dengan perbanyak baca selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena meuseulaweuet keu Nabi Muhammad mak, ini perintah daripada Allah. Allah neukheun dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Tungklut hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Uroe ngon malam. Taduek ngon tadong, pat mantong mak seunantiasa geutanyoe baca seulaweuet keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe-geutanyoe nyang tapeugah cinta teuh keu Nabi, geutanyoe-geutanyoe tapeugah sayang teuh keu Rasulullah, maka perbanyak oleh geutanyoe untuk membaca selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lôn tuan lakée meuáh. Nyoe atra-atra lagée meunoe, sabe mangat roh lé geutanyoe tapeubuet. Nyoe atra-atra lagée meunoe, sabe mangat roh teujaga bak geutanyoe. Maka peunteng that nyang peurtama sekali, sebagaimana awai ulôn tuan sampaikan bunoe, yaitu bak geutanyoe beuna ileumé. Keupeue ileumé? Ileumé takeuneuk peugah ileumé tingat nyoe. Hai lé mak nyoe. Teungoh lôn keuneuk peugah ileumé, peunteng that beuna ileumé. Nyang tuha-tuha neujak majeulis taklim, nyang muda-muda neujak majeulis taklim. Aneuk neuh na sidroe dua mak, nyoe juga neujak jok bak pesantren, neujak jok bak dayah. Karena kenapa? Harapan geutanyoe ureuëng syik, harapan geutanyoe mak, harapan geutanyoe ayah, aneuk nyang ka tapeurayeuk, aneuk nyang ka tapeulahé mak, hana harapan laén melainkan aneuk nyoe mak nyang akan bisa memberi pertolongan kepada geutanyoe ureuëng syik. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, senantiasa lé geutanyoe untuk mempergunakan kesempatan nyang mantong neubi lé Allah, nyawöng mantong meuleukat dalam tuboh, mantong neubi kesempatan lé Allah Subhanahu wa Taala, senantiasa kita mempergunakan kesempatan tersebut untuk semata-mata geutanyoe mangat mudah teungoh tawoe bak Allah, kiranya geutanyoe seulamat donya dan akhirat. Maka oleh sebab karena demikian, na generasi bansa mangat bék reuloh, mangat bék akhlak jih rusak, maka senantiasa neujak jok mak u tanoh dayah. Jawaban daripada ulôn tuan uroe nyoe, meunyoe neukalon keuadaan nanggroe, meunyoe takalon keuadaan uroe nyoe mak lôn tuan lakée meuáh ayah, hana jawaban laén melainkan intat aneuk jok u tanoh dayah. Supaya keupeue? Aneuk geutanyoe mangat teuarah, aneuk geutanyoe mangat ituri Tuhan, aneuk geutanyoe mangat ituri agama. Ka droe teuh hana taturi Tuhan, ka droe teuh hana taturi agama, droe teuh kadang sibok bak tameuhareukat, droe teuh kadang sibok bak tamita raseuki, seudangkan aneuk nyang neuwasiet, seudangkan aneuk nyang neukeubah, seudangkan aneuk nyang neupeurayeuk. Nyoe aneuk nyoe mak harapan daripada geutanyoe ureuëng syik, harapan dari geutanyoe ayah, aneuk nyang ka tapeurayeuk, aneuk nyang ka tapeulahé, beujeuet keu aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama, aneuk nyang seunantiasa beuri syufaat keupada geutanyoe mak, aneuk nyang seunantiasa beuri peurtolongan keupada geutanyoe ayah. Pajan barô tapeurasa seunang, pajan barô tapeurasa bahagia? Keutika geutanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, kalanya geutanyoe kadang ka teubaring di ateueh teumpat éh, jaroe ngon gaki ayah han ék lé tagrak. Watée saát nyan mak lôn tuan lakée meuáh, kadang tanyoe ka lam keuadaan sakratul maut, inan keuh barô meuyum aneuk nyang na iéleumé agama. Inan keuh barô taharab, inan keuh barô tapeureulée keupada sidroe aneuk nyang seutia mak iduek di sampéng geutanyoe, seunantiasa lé aneuk meutuwah nyoe mak, sambil digusok bak dada geutanyoe ayah, sambil digusok bak dada geutanyoe mak, seuraya lé aneuk meutuwah nyoe mak digusok dikheun bak geutanyoe, "Duhai mak lôn, duhai ayah lôn, bék yo neuh mak, bék yo neuh ayah, lôn na i sampéng droeneuh mak, lôn na i sampéng droeneuh ayah." Kareuna watée saát nyan mak nyang tanyoe harabkan aneuk teuh mak beuna i sampéng. Hana tapeureulée mak aneuk teuh nyang le hareuta. Watée saát nyan hana tapeureulée aneuk teuh nyang le péng. Kareuna pakon? Keu nyang tanyoe butuhkan watée saát nyan adalah perhatian daripada seorang anak. Adakah seorang anak yang senantiasa membalas jasa orang tuanya? Meunyoe aneuk na iéleumé, insya Allah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia akan dibalah jasa lé aneuk. Iduek mak i sampéng geutanyoe. Sambil digusok bak ulée geutanyoe ayah, sambil digusok bak dada geutanyoe dikheun, "Ya Allah, nyang teungoh sakét nyoe ya Allah mak lôn ya Allah. Nyang teungoh sakét nyoe ya Allah ayah lôn ya Allah. Lôn meugadée bak Droen ya Allah, lôn mohon bak Droen ya Allah. Neupeumudah ya Allah sakét ureuëng syik lôn nyoe. Ya Allah, neupeumuléh ya Allah sakét ureuëng syik lôn. Meunyoe memang mak ayah lôn ya Allah han puléh lé bak adat, meunyoe memang ayah mak lôn nyoe han puléh lé ya Allah bak Droeneuh, maka lôn mohon bak Droen ya Allah, maka lôn meugadée bak Droen ya Allah, neupeuseulamat ya Allah iman ureuëng syik lôn." Seuraya lé aneuk mak meutuwah iduek bak ulée geutanyoe mak sambil dibaca lé aneuk, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Igusok mak lé aneuk bak dada geutanyoe. Seupôt ma seupôt ayah nyang hana bahagia, seupôt ma seupôt ayah nyang hana seunang, keutika tanyoe takeuneuk woe bak Allah, mak, nyang duek i sampéng geutanyoe aneuk teuh. Nyang duek i sampéng geutanyoe ayah aneuk teuh, sambil digusok bak dada geutanyoe ayah, sambil digusok bak dada geutanyoe mak, tuan lakée meu'ah, keutika geutanyoe nyawöng ka bak gargarah, Nyawöng ka bak teunggorokan bagah-bagah lé aneuk, dipeutoe babah sinyak bak punyueng geutanyoe mak, sambil dikheun lé aneuk, "Mak, Ayah, neubaca mak, neubaca ayah." La ilaha illallah. Soe po ma, soe po ayah nyang hana bahagia? Soe po ma, soe po ayah nyang hana seunang? Keutika tanyoe takeuneuk woe bak Allah, mak, aneuk nyang duek bak ulée geutanyoe, aneuk teuma nyang pintat geutanyoe. Kadang uroe nyoe mak dua lakée meuáh, watée tapeucéb-céb, watée tapeuriksa, kadang na 12 aneuk geutanyoe. Kadang-kadang na leubeh daripada limong aneuk, tapi meunyoe seandai jih kadang teungoh tanyoe meuninggai, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Jangankan iduek ibaca Quran i sampéng geutanyoe mak, jangankan iduek untuk ikeuneuk pintat geutanyoe ayah, kadang aneuk hana seutia dan hana iduek mak i sampéng geutanyoe. Inan keuh barô tapeurasa mak luar biasa seudeh. Karena keunapa? 9 buleuen mak 10 uroe tanyoe tameumé-mé sinyak. 9 buleuen mak geutanyoe tapeukandong aneuk dalam kandongan geutanyoe. Kadang watée saát nyan tanyoe ureuëng syik tanyoe mak taéh hana mangat. Watée saát geutanyoe tameumé keu aneuk mak dua lakée meuáh. Kadang taduek hana teunang, tadong pih hana mangat, taéh malam hana teunang. Deumi keu aneuk mak lôn tuan lakée meuáh, kadang-kadang watée saát aneuk dalam kandongan, tanyoe hawa teuh keu sipeue-peue makanan, tanyoe hawa teuh keu sipeue-peue makanan mak dua lakée meuáh, tapi larangan dokto hai bipajoh mangat bék teuganggu aneuk dalam kandongan. Deumi sayang teuh keu aneuk, deumi sayang teuh keu buah jantong dalam até, deumi sayang teuh keupada aneuk lam kandongan, tanyoe makanan nyang tahawa mak han tapajoh, tatheun droe teuma ayah nyang ulôn tuan peumulia. Begitu aneuk lheueh tameulahirkan, begitu aneuk mak trok keunoe u donya, tanyoe tajaga aneuk tapapah luar biasa. Uroe ngon malam tajaga sinyak, bak saboh jamok mak tanyoe tameulét-lét, bak saboh pijét tameujaga, deumi keu aneuk bék meupeunyakét. Uroe ngon malam mak geutem meujaga. Namun apa balasan seorang anak? Sidroe ayah nyang sangat luar biasa juga pengorbanannya mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Terkadang sidroe ayah geubeudôh watée saát keu uek manok, geuwoe watée saát keu uek asée. Ladôm na sidroe dua ayah geumeukat i keudè Trienggadeng. Bak deumi keu aneuk teungoh mangat na peue ipajoh, mangat deumi keu aneuk teungoh mangat na péng jajan. Kadang ladôm mak ayah dua lakée meuáh, na sidroe dua ayah nyang kadang geumeukat i keudè Trienggadeng, ikeuneuk su azan mak, keuneuk azan-azan meugreb, bak geupeupah péng 10 ribée teuk. Sidroe dua ayah bak geupeupah péng 5 ribée teuk keu aneuk, mangat na péng jajan aneuk teungoh. Kadang ladôm ayah mak tinggai seumbahyang. Kadang ladôm ayah mak tinggai puasa deumi keu aneuk sibuah jantong hati. Namun apa balasan anak bila mana bak aneuk nyoe hana ileumé agama? Naudzubillah, summa naudzubillah. Nyang akan tarasakan keuseungsaraan mak luar biasa. Aneuk nyang ka tapeulahé hana jeuet keu ayeue mata, bahkan teungoh lam alam barzakh tanyoe geusiksa disebabkan aneuk nyang ka tapeulahé, aneuk nyang ka tapeurayeuk jauh daripada ileumé agama. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, harapan daripada ulôn tuan, lôn tuan keuneuk ajak keu droeneuh bandum nyang na sinoe seunantiasa uroe ngon malam keurahkan pikeran, ka droe teuh jahé, ka droe teuh lam keubodohan, ka droe teuh keutinggalan dalam ilmu agama. Seunantiasa habiskan keuseumpatan, habiskan uangmu untuk deumi aneuk generasi bangsa. Adak du'e pakriban cara nyang aneuk mak ayah nyang ulôn tuan peumulia teutap tatanom dalam ileumé agama, supaya aneuk teungoh mangat jeuet keu aneuk, mangat ibalah jasa mak jasa ayah. Ini harapan daripada geutanyoe ureuëng syik, nyoe harapan geutanyoe mak, nyoe harapan geutanyoe ayah. Maka harapan lôn tuan bak aneuk-aneuk nyang na sinoe, beujeuet keu aneuk-aneuk nyang teuleubeh, aneuk nyang saleh dalam bideueng agama, seunantiasa beujeuet keu aneuk sebagaimana harapan daripada ureuëng syik, yaitu aneuk-aneuk nyang balah jasa mak jasa ayah. Wahé aneuk lôn nyang meutuwah, Mubée tabantah ngon ureuëng tuha, mubée takheun eu geuyue lé ayah, mubée takheun ah geuyue lé poma. Leupah sakét poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa, bak saboh jamoe poma meulét-lét, bak saboh pijét poma meujaga. Dak teungeut mata hana poma pét, sabe lam ratéb Peuayôn gata, bèk na meuyuem lé nyang ka takuba, kareuna bri Tuhan le tan keu gata. Dari yong ubeuet gata geuhira, hana siuroe geupeudeurita, reuôh geuhilée saré nibak doe, lam tarek uroe peurayeuk gata. Kadang masalah cit deungon Tuhan, tinggai seumbahyang peusapan hareuta, deumi keu gata kamoe meukorban, sampoe ngon Tuhan poma meudosa. Bak saát jinoe poma meulakée, poma meugadée nibak ananda, takirém doa deungon seudeukah, tanoh tawakaf tatulông poma. Aneuk lôn sayang, kamoe taingat, sideh dalam jrat ban sikeuluwarga, poma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab kiriman gata. Poma ngon ayah sideh dalam jrat, teungoh meuharab doa ananda. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, harapan geutanyoe daripada aneuk nyang ka tapeurayeuk, aneuk nyang ka tapeulahé, seunantiasa aneuk mak ayah nyang ulôn tuan peumulia ka droe teuh dalam keubodohan, ka droe dalam keutinggalan ilmu agama. Kiranya watée saát tanyoe beurada lam alam barzakh, manakala tanyoe geukeuneuk azeueb lé malaikat, na sidroe dua aneuk mak ayah nyang ulôn tuan peumulia nyang seunantiasa dibeurmunajat kepada Allah, dimeulakée bak Allah, dimohon kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyan ureuëng syik lôn, ya Allah, nyang na lam alam barzakh. Lôn mohon, lôn meugadée bak Droen, ya Allah, neupeujiôh, ya Allah, daripada azeueb kubur droen." Seunantiasa lé aneuk dimohon bak Allah, "Ya Allah, Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan." Ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, kubur syik lôn, ya Allah, daripada keubon syeuruga. "Wa la taj'al qabrahu, ya Allah, min hufarin niran." Bék, ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, kubur ureuëng syik kamoe salah saboh lubang daripada apui nuraka. Ya Allah, ureuëng syik kamoe memang ahli maksiet. Ya Allah, ureuëng syik kamoe memang ureuëng peubuet desya. Ya Allah, ureuëng syik kamoe memang ureuëng tinggai seumayang, lalée geubak geumeuhareukat, lalée geubak geumita raseuki, sehingga beliau tinggai seumayang. Tapi uroe nyoe, ya Allah, lôn meugadée bak Droen. Uroe nyoe, ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, seunantiasa, ya Allah, neujaga dan neusayang keu ureuëng syik kamoe, sebagaimana mereka sudah menyayangi kami dari semenjak kamoe lahé sampai aneuk uroe nyoe kamoe ka rayeuk. Maka kamoe meulakée, ya Allah, bék sagai-sagai, ya Allah, neuazeueb ureuëng syik kamoe dalam alam barzakh. Ini harapan daripada geutanyoe ureuëng syik, nyoe harapan daripada geutanyoe ayah, nyoe harapan daripada geutanyoe mak. Maka teutap jawaban lagée tuan peugah bunoe, peunteng that beuna iéleumé agama. Karena kenapa? Deungon na iéleumé mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, hidup akan terarah. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Meunyoe tanyoe na iéleumé, iéleumé mak dijaga geutanyoe. Tapi bila mana tanyoe hana iéleumé, tanyoe han akan bisa udeb teunang. Tanyoe han akan bisa udeb bahagia, karena geutanyoe akan goyang gayée sinoe donya disebabkan tidak punya ilmu agama. Tameuhareukat sabe-sabe lam keuadaan roh tapajoh hareuem. Taibadat lam keuadaan hana iéleumé, namun ibadat hana neutueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apapun yang kita perbuat di dunia ini, tentunya beuna iéleumé agama. Karena kenapa? Nyang tameuhareukat uroe nyoe ayah, bék roh tapuwoe nyang hareuem-hareuem, bék roh tapuwoe nyang salah, bék roh tapuwoe nyang syubhat. Nyoe peunteng geutanyoe beuna iéleumé agama. Maka oleh sebab karena demikian, wasiet lôn keu droeneuh malam nyoe mak, wasiet lôn keu droeneuh malam nyoe ayah, seunantiasa ngon beureukat peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, mari kita ciptakan pada pribadi geutanyoe manusia nyang ka jiôh deungon iéleumé agama, seunantiasa peuramé lom majeulis taklim, neupeuramé lom mak keunoe meunasah, neujak neujak mita iéleumé. Akibat mantong keuadaan geutanyoe nyang namun keuwajiban bagi geutanyoe untuk meununtut iéleumé agama. Peulom tanyoe-tanyoe ureuëng inong, seukira tanyoe ureuëng inong tatem tuntut iéleumé agama, na iéleumé tanyoe ureuëng inong, sangat mudah mak untuk bisa tamong dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, droeneuh ureuëng inong mak, tuan lakée meuáh. Ilôn tugaih dakwah malam nyoe mah. Oh, kadang na seubahagian nyang kadang ka geutelepon lakoe geuwoe, hana masalah. Tapi karena keuadaan lôn mak nyoe pih kureueng fit, kureueng sehat. Jadi hana that lôn peutimang, hana that lôn pakoe. Oh, na neuduek-neuduek, neuwoe ka keuneuk woe. Tapi leubeh paih cit neuwoe mandum neuju keudeh. Ata ka tawoe mandum, lôn lé woe, hana mungken lôn lé adeng inoe. Bit silôn dong lôn peugah haba sidroe, ka ipeugah lé ureueng pungo tu. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, senantiasa geutanyoe beuna ileumèe agama. Droeneuh ureueng inong mak, nyoe malam nyoe nyang tinggai nyoe tuan lakèe meu'ah. Lôn keuneuk pakat droeneuh mak tamong syeuruga. Dan insya Allah, neuyakin bèk, neupatéh bèk, tapi nyoe neumat keu beujeuet keu tanda mak. Karena kenapa? Ini Rasulullah yang mengatakan. Nyoe nyang duek malam nyoe mak, nyang tinggai malam nyoe, nyang keubiet-keubiet beutôi karena Allah dan mengharap ridha daripada Allah, mengharap syafaat daripada Nabi Muhammad. Nyoe nyang tinggai nyoe mak, lôn keuneuk pakat droeneuh tamong syeuruga. Neutem tamong? Neutem tamong? Peuet boh amalan mantong mak neupeubuet jeuet neutamong syeuruga Allah, horé nyang galak nyan. Tanyoe ureueng inong tuan lakèe meu'ah. Ngon peuet boh amalan mantong tatem peubuet mak jeuet tatamong syeuruga Allah, horé nyang galak teuh. Hana suah peubuet daripada nyang laén peuet nyan mak tuan lakèe meu'ah. Karena kenapa? Rasulullah telah bersabda, Rasulullah ka lheueh neupeuingat, Rasulullah ka lheueh neupeugah keu geutanyoe ureueng inong, bila mana tatem meununtut ilmu agama, óh teuka na ileumèe, ngon peuet boh ibadat mantong mak jeuet tatamong syeuruga Allah, horé nyang galak teuh. Rot pintoe sa jeuet tamong, pintoe dua jeuet tamong, pintoe lhèe jeuet tamong, sampoe 'an pintoe lapan jeuet tamong. Rot toh mantong hawa droeneuh mak silahkan tamong. Cuma lôn keuneuk tanyong malam nyoe, neutem tamong mak lam syeuruga Allah? Neutem tamong? Nyang han tem tamong pasti geujak woe. Nyoe nyang tem-tem tamong mantong. Peuet boh amalan, tuan lakèe meu'ah. Peue teuma teungku peuet boh amalan? Nyoe peuet boh nyoe mak neuingat bupah, neujaga beugöt, nyoe neuku lam ija niku neuh, neuamalkan. Peue teungku peuet boh amalan? Seunantiasa lé droeneuh ureueng inong nyang peurtama beuneutem jaga seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe. Peue teuma mak? Nyang peurtama jaga seumbahyang siuroe simalam limong boh, na neujaga? Ubeuet that su goe na neujaga? Kon jaga-jaga mantong mak. Geuyue peubuet, na neupeubuet? Na neuseumbahyang? Meunyoe neupeugah na neuseumbahyang, keuneuk teumanyong bak droeneuh mak, tuan lakèe meu'ah. Nyoe tuan teumanyong, ci neuseuôt sigoe beuraya, neupeugah na neuseumbahyang. Idroeneuh ureueng inong meunyoe neupeugah na neuseumbahyang, lam seumbahyang neupakèk teuleukom, huköm pakèk teuleukom wajéb peue hana? Mak, droeneuh ureueng inong lam seumbahyang neupakèk teuleukom, huköm pakèk teuleukom wajéb peue hana? Wajéb. Meunyoe jawaban droeneuh wajéb mak, beujeumot lom neubeuet bèk neujak pèk cuma lé. Na wajéb ureueng inong pakèk teuleukom lam seumbahyang? Teungku toh peugah wajéb? Bèk lé, na meuri aliran sesat lé nyoe. Cit hana wajéb mak, karena kenapa? Tanyoe ureueng inong lam seumbahyang hana wajéb pakèk teuleukom. Nyang wajéb peue? Tôb aurat. Meunyoe tôb aurat hana meucéh ngon teuleukom, maka bèk na alasan singoh watèe saát intat linto, watèe saát intat dara barô, alasan hana teuleukom. Mak, lam seumbahyang hana wajéb pakèk teuleukom, nyang wajéb aurat beuteutôb. Meunyoe soal aurat beuteutôb, hana meucéh ngon teuleukom, ngon ija gorden jeuet seumbahyang. Na deuh keunan mak? Ngon ija gorden, ngon ija gorden di rumoh. Cok ija gorden peugöt lagèe teuleukom ateueh nama aurat ka teutôb. Na aurat tanyoe ureueng inong dari ujong ôk sampoe ujong aki. Bèk jeuet deuh. Nyang jeuet deuh tanyoe ureueng inong lam seumbahyang, nyang jeuet deuh lam seumbahyang. Tanyoe ureueng inong nyang jeuet deuh lam seumbahyang, muka ngon teulapak tangan mak tuan lakèe meu'ah. Nyan nyang jeuet deuh lam seumbahyang, laén nyan han jeuet. Tanyoe ureueng inong teutap mak neujaga beuna seumbahyang. Nyang peunteng droeneuh beuna neuseumbahyang. Keu soal linto neuh, keu soal lakoe neuh hana geuseumbahyang, nyan hana urusan tanyoe ureueng inong. Karena pakon? Tanyoe singoh di hadapan Allah, Allah hana pernah geujak tanyong bak tanyoe, "Hai ureueng inong hai, hai Kak Ati, hai Kak Syah, hai Kak Laili, hai Kak Baidah. Peue droeneuh watèe saát di donya na neuseumbahyang?" Na, ya Allah, lakoe neuh peue na jiseumbahyang? Nyan hana geujak tanyong bak droeneuh mak. Hana geujak tanyong. Maka uroe nyoe droeneuh udép sinoe di donya, bèk neumeuurusan sagai ngon ureueng agam. Apalagi jeuet rhot keu dawa gara-gara lakoe hana geuseumbahyang. Hai Teungku, kon ceurita dawa Teungku hai. Cuma ilôn sayang lôn keu lakoe. Ilôn hawa lôn lakoe lôn beugeuseumbahyang cit Teungku. Maka lôn pakat gobnyan-gobnyan. Oh, salah cara mak tuan lakèe meu'ah. Tanyoe sabe karu lam rumoh tangga gara-gara salah cara. Aci keu meunyoe beutôi cara tahadapi ureueng agam cukôp mudah mak tuan lakèe meu'ah. Meunyoe beutôi cara bak neuhadapi ureueng agam, nyan lam rumoh tangga sabe-sabe lam keuadaan droeneuh bulan madu. Tuan lakèe meu'ah. Mak, meunyoe tateu'oh cara hadapi ureueng agam, meunyoe neuteu'oh cara hadapi ureueng agam, Lam rumoh tangga tanyoe sabe-sabe lam keuadaan bulan madu, mak. Han irumpok tamong bulan karu, han irumpok. Sabe-sabe lam bulan madu, meunyoe tateu'oh hadapi lakoe. Man kiban teungku cara hadapi lakoe, keunoe mak neukalon, perhatikan keunoe. Cara hadapi lakoe mak dua peue sagai hana hék tanyoe. Supaya lakoe geutanyoe mangat tundok geutanyoe. Supaya lakoe geutanyoe mangat geudeungoe haba geutanyoe. Peue nyang talakée geupeutrok. Nyoe dua peue nyoe mak neuingat. Ho neuh, nyoe lôn buka rahsia ureuëng agam. Peureulée ureuëng agam beutundok keu droeneuh ureuëng inong, peureulée ureuëng agam beugeudeungoe haba droeneuh ureuëng inong, peureulée ureuëng agam beugeubloe peue nyang hawa droeneuh ureuëng inong, dua peue sagai beuneuingat. Peue teuma, lôn peugah. Nyoe rahsia ureuëng agam lôn peugah. Nyang peurtama mak, hadapi ureuëng agam deungon leumah leumbut. Hadapi ureuëng agam deungon leumah, baik tingkah laku tanyoe leumah leumbut maupun peurkataan tanyoe beuleumah leumbut. Kiban teungku beuleumah leumbut tapeugah haba ngon lakoe, lagée ban-ban malam phon geuwoe linto watée lheueh nikah. Na teuingat neuh? Oh, na teuingat neuh? Watée malam phon geuwoe linto. Malam phon lheueh nikah jameun na teuingat neuh kiban. Oh po ya Allah, lôn kok teuingat lôn ureuëng gampông Teungku nyoe. Watée ban-ban nikah jameun kamoe ureuëng inong, oh po ya Allah. Nyan malam phon ureuëng inong gampông Teungku watée lheueh geumeunikah. Malam phon geupreh woe linto, nyan geudong ikeue kaca reumén, ikeue kaca ceureumen na geujak-jak 15 goe jak. Geumundur, geujak, geumundur, geujak, geungieng u sampéng, geungieng u wie, kiri, kanan. Geuboh beudak nyan ka mak. Malam phon teugoe lakoe, lôn kok teuingat lôn watée malam nyan batén. Nyan trok bak tingkat lam kama ka siap, lam tabak ka lheueh na makanan. Kamoe ureuëng inong sambil meupreh woe linto, meudub-dub jantong mak dua lakée meuah. Paih meunan su honda linto, oh di Allah meudub, dub, dub linto. Nyoe dua lakée meuah linto ka trok geuwoe. Meunan trok geuwoe linto laju bagah-bagah di ureuëng agam geubi saleuem. "Assalamualaikum, cut adek." Nyang watée saát nyan kamoe sambil meuseuôt mak dub-dub jantong, "Waalaikumsalam, cut abang." Ka abang woe, abang tamong, keunoe ju langsong lam kama. Hai linto malam phon, pane ho laén ka hana mungken keudeh bak dapu. Teutap lam kama mak tapeutamong tapeuduek linto dua lakée meuah. Nyang watée ka tapeuduek linto, oh po ya Allah, peue geutanyong lé ureuëng inong watée malam phon. Oh ya Allah ya Rabbi. Kok teuingat lôn. Geukheun lé ureuëng inong, "Abang, abang na deuk? Meunyoe na deuk abang nyoe pat bu ka lheueh adek hidang. Meunyoe abang hana deuk, peue teuma nyang abang hawa abang peugah." Ureuëng inong malée-malée watée malam nyan. "Meunyoe bang abang hana deuk, meunyoe bang abang hana grah, peue teuma nyang abang hawa abang peugah bak adek. Adek siap kok." Lam tagoe tanyoe mak teunginggik malam nyan kon keuliak peugah. Kok romantis tapeugah haba, na nyang hôi malam nyan keu lakoe linto malée malam-malam phon. Na nyang hôi sayang, na nyang hôi my lovely, na nyang hôi papa, na nyang hôi papi, na nyang hôi abi, na nyang hôi waled, terserah. Panggilan mantong romantis, panggilan mantong gét, panggilan mantong luar biasa, peugah haba cukup gét mantong. Nyan watée saát nyan mak, oh po ya Allah, kon keuliak peugah. Kok teuingat lôn. Keunan watée masa-masa malam nyan teuneupeuab bu keu lakoe neuh. Nyan watée nyan ka hana bi pajoh keudroe keu lakoe bu. Neupeuab idroe lé, lôn kok teuingat lôn hai mak ho neuh keuh. Langsong bagah-bagah geucok lé bu lé ureuëng inong geuboh geupeuab keu lakoe. Wai malam, mantong malam phon mak dua lakée meuah, meunan geupeuab bu keu lakoe. Watée geuab lé lakoe mak dua lakée meuah, meunan ro bak mieng lakoe sineuk bui sinoe peue geukheun lé ureuëng inong. "Abang, nasinya udah tumpah tuh di pipi abang, sini biar adek ambilin." Oh ya Allah. Meunan na sinyak saboh dua lhée boh peue geukheun lé ureuëng inong watée lakoe pajoh bu ro keunoe bak mieng. "Hai, seumajoh bék lagée asée meuli." Nyan ka itamong bulan karu, nyan ka itamong bulan karu nyan. Nyan ka iteubiet bulan madu, ka itamong bulan karu, nyan bagian gipah angén ka meusayeueb. Kosmos ka ipo rot pintoe likot, dua lakée meuah. Nyan hana lé bulan madu ka iteubiet. Karena kenapa? Kita sudah tidak pergunakan lagi itu syarat yang pertama. Peue syarat nyang phon bunoe? Hana lé leumah leumbut. Peugah haba ngon lakoe ka hana lé leumah leumbut. Bagian hôi lakoe ka bagian hai eu. Peue hai eu idong keu lakoe? Neupike cara ma nyan. Teutap ijimak beuromantis ngon lakoe, hai teungku, teuma lakoe lôn ka tuha. Umu ka 75, mungken tajak hôi sayang lom. Hai, ho neuh eu. Kamoe mak dua lakée meuah, kamoe ureuëng agam. Nyoe pribadi lôn peugah dua lakée meuah. Nyoe yakin lôn até ureuëng agam nyang tuha-tuha sinoe sama lagée até lôn. Droeneuh ureuëng inong, walau kamoe umu ka 75 thon, tapi bila mana droeneuh mantong romantis ngon kamoe, mantong neuhôi kamoe sayang. Oh, po ya Allah, kon keumiak peugah, bulée kudok kamoe mak ibeudôh. Kak dalam ho teuingat neuh. Dua lakée meuah. Tapi uroe nyoe padub na ramé mantong mayeuek-mayeuek nyang bagian hôi sayang keu lakoe hana lé. Teuôt lé mayeuek inoe, hai teungku, hana mungken lé, hai teungku hai. Pane rhah idong teuh ahôi sayang, aneuk ka 17 boh. Ah, tucoe ka 10, ka hana mungken lé sayang-sayang. Takot enteuk meunyoe tahôi sayang, ideungoe lé tucoe yeh nek ka geumeucewek lom. Kon jeuet mak tahôi tapakèk cara laén, idéh-idéh lam kama, kon jeuet romantis ngon lakoe lagèe sebagaimana watèe malam phôn jameun watèe saat lheueh tameunikah. Tapi tanyoe uroe nyoe hana tapakèk lé mak. Maka lôn wasiet bak droeneuh malam nyoe, mangat jroh ngon lakoe, mangat gèt ngon lakoe mak, seunantiasa beuleumah leumbot mak. Neupeugah haba kamoe tuan lakèe meu'ah, meuseue cuntoh. Idroeneuh kadang hawa neuthat keu saboh bajèe neukheun bak lakoe, "Abang, abang, meunyoe abang na mudah raseuki blang, meunyoe abang na mudah raseuki neuhôn, meunyoe abang na mudah raseuki keudè, abang bloe saboh bajèe keu adék, adék ku hawa bajèe lagèe Nikita Willy. Meunyoe abang na péng, abang bloe saboh, peue kheun, abang bloe saboh tah keu adék, nyang tah nyan merek Gucci." Kon Gucci teumpat boh ie, bang. Merek tah, merek tah Gucci. Meunyoe abang na raseuki nyoe tuan lakèe meu'ah mak. Meunyoe lagèe nyan gèt droeneuh neupeugah haba ngon kamoe ureueng agam, kamoe ureueng agam mak hana bak droe meuh meuyak mita. Asoe meuh meusi keu droeneuh bila mana neupakèk deungon cara leumah, meunyoe hana patéh singoh mak neupraktek, tuan lakèe meu'ah. Ho neuh. Singoh suboh ju praktek. Tuan dan meunasah. As-salatu khairum minan naum. Neu mak cara tahadapi lakoe supaya lakoe beugeubeudôh geuseumayang ngon geutanyoe. Neugusuk mak bak tapak aki lakoe. Neugusuk bak tapak aki lakoe, neusah bak punyueng geuh. Kiban tasah bak punyueng, "Abang, ayah, neubeudôh ayah, ka suboh ayah, taseumayang jak." Hai teungku ka hék tagusuk-gusuk bak tapak aki hana jaga geuh. Peuék bacut teuk mak gusuk bak boh peutéh. "Abang, sayang, neubeudôh sayang, ka suboh taseumayang ya." Hai teungku ka hék tagusuk-gusuk bak boh peutéh hana teujaga geuh. Peuék bacut teuk gusuk bak boh pha. "Abang, sayang, neubeudôh sayang, ka suboh taseumayang ya." Hai teungku ka hék tagusuk-gusuk bak boh pha hana teujaga geuh paki. Nyan meunyoe éh nan ka trok neugusuk mak hana jaga geuh, ka jeuet éh nan bèk lé neupeuék. Ku takot teuk meunyoe neupeuék kon jaga geuh nyan, jaga peulaén rayeuk masalah. Ka jeuet éh nan beudôh droe jak keudéh umon mak tuan lakèe meu'ah. Jak tueng ie seumayang droeneuh, lheueh neutueng ie seumayang, neuseumayang droeneuh. Lheueh neuseumayang neu mantong teungeut geuh. Ho neuh, lheueh neuseumayang neu mantong teungeut geuh, neuduek mak beutimang ngon ulèe lakoe neuh. Bèk neukeuduek ulèe lakoe. Neuduek beutimang ngon ulèe lakoe, tuan lakèe meu'ah, nyoe inoe ulèe lakoe neuh, inoe neuduek droeneuh. Sambil ka neuduek ikeue lakoe neuh mak neubaca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Brat teukeujot lakoe. Neukheun idon. Geukheun lakoe, "Hai, tho meuninggai tabaca Yasin." Idon mak teutap ngon leumah leumbot seuôt, "Abang, ka bunoe ka bang lôn pugoe neuh lôn gusuk dari bak boh, peue kheun dari bunoe idéh bak tapak lôn gusuk tapi trok bak boh pha hana jaga-jaga neuh hai abang. Kok hék lôn ka lôn pugoe lôn pike droeneuh ka meuninggai lôn baca Yasin." Nyai kamoe ureueng agam mak tuan lakèe meu'ah. Watèe meu-eu droeneuh neubaca Yasin kamoe seunang luar biasa. Peue meukheun kamoe ureueng agam? "Oh my darling. Duhai kekasih hatiku, engkau sangat setia pada diriku. Gohlom meuninggai lôn, mantong udép ku, tapi sidubnoe gata seutia keu lôn, tatem baca Yasin keu lôn. Padahai kon kuliah peugah hai adék meutuwah lôn pike gata hana seutia keu lôn. Cit karab-karab reuncana beurasa na kuturi Ramlah, gampông Ramlah hadeh cit reuncana konek Ramlah nyan. Tapi kareuna lôn kalon gata seutia luar biasa adék. Sidubnoe seutia gata keu lôn tuan, sunggoh lôn akan juga leubeh seutia keupada gata. Meunyoe dub nan sayang gata keu lôn, meunyoe mantong udép lôn mantong tatem baca Yasin, apalagi watèe maté lôn, seutia gata luar biasa keupada ulôn, lôn juga akan sayang keupada gata. I love you forever." Mwah, geucom lé ureueng agam. Tuboh-tuboh mak romantis. Bila mana tapakèk cara leumah, hai teungku, ka lheueh tapakèk cara leumah leumbot, hana siubah. Kiban cara, pakèk cara nyang keudua. Peue teungku cara nyang keudua? Seunantiasa hadapi suami, peugah haba ngon lakoe ngon ie mata. Sambil neumo mak neupeugah haba ngon ureueng agam. Tapi yakin lôn insya Allah, hana suah neumo. Tingkat neupeugah haba leumah leumbot, kamoe ureueng agam mak tundok keupada droeneuh. Neupeugah haba mantong leumah leumbot, kamoe ureueng agam mak meudeungoe haba droeneuh. Apalagi droeneuh neupeugah haba ngon kamoe, neupakék ie mata, mak tuan lakée meuáh. Sambil neupeugah haba ngon lakoe neukheun, "Ayah, ayah, 17 thon ayah tanyoe ka tameukawen. 17 boh sinyak ka tanyoe dua, bang. Ban sithon, ban hana tapeupreh tiep thon na sinyak tanyoe, uroe nyoe 17 thon ka tanyoe meukawen. 17 boh ka sinyak, bang. Lôn hana lôn harab intan berlian bak droeneuh, bang. Lôn hana lôn harab rumoh nyang mewah bak droeneuh, bang. Lôn hana lôn harab moto nyang lagak bak droeneuh, bang. Lôn nyang lôn harab tipu sagai bak droeneuh, hai abang. Lôn keusetiaan nyang lôn harab tanyoe beukekal abadan abadi, duhai abangku kekasih hati. Harapan lôn tanyoe seunang sinoe donya juga tanyoe beuseunang singoh di uroe akhirat. Harapan lôn bak droeneuh hai abang tanyoe uroe nyoe tanyoe meusapat, singoh lôn harab tanyoe lam syeuruga beumeusapat. Pakiban cara tanyoe meusapat, bang, seudangkan droeneuh di donya hana neuseumayang, abang. Lôn mohon bak droeneuh abang jaroe dua teujeumala, abang. Lôn meugadée bak droeneuh abang neuseumayang, abang. Supaya tanyoe singoh mudah geubri urusan Allah Subhanahu wa Taala. Supaya tanyoe singoh akan geubri sapat lam syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sagai abang nyang lôn harab bak droeneuh. Insya Allah, mak ayah nyang lôn tuan peumulia, kamoe ureuëng agam akan tunduk keupada droeneuh ureuëng inong. Namun bila mana lagée meunan ka lheueh neupakék cara, dua boh cara ka lheueh neupakék, hana siubah ureuëng agam, nyan teukeudi watée geuéh malam, cok ju taloe sikrek, neucrot ju bak takot lakoe neuh, neutiek lakoe keudeh lam mon. Peue lakoe model-model lagée meunan. Tapi adak pih meunan, mak, ho neuh, adak pih meunan. Tanyoe ureuëng inong teutap wajéb taat keupada suami. Nyang peurtama, peue lôn keuneuk peugah tanyoe, seunantiasa tanyoe beuna seumbah. Keu soal lakoe hana geuseumayang nyoe mak hana urusan geutanyoe. Karena kenapa? Rasulullah jauh-jauh hari ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah Nabi? Yoh masa Nabi dilée saboh jan, na sidroe ureuëng keunan troe teuka, geujak teumanyong ubak janjongan, pakiban huköm nadar di hamba. Nibak siuroe aneuëk di ulôn sakét kaluwa nyang karab binasa, lôn mita ubat rata cit dukon, ulôn meukaôi rata aulia. Nibak siuroe lôn kheun di lôn Allah Tuhan lôn puléh aneuënda. Meunyoe ék puléh boh até jantong lôn peugla kaôi ngon ié bui tuha. Ureuëng tuha jameun mak aneuëk geusakét geumita ubat rata dukon, geumita ubat rata apotek hana teuka puléh. Sehingga geumeukaôi saboh siuroe meunyoe teukeudi puléh aneuëk geuh, geuseumanoe ngon ié bui tuha. Meunan lheueh geumeukaôi meupuléh that aneuëk geuh. Meugeujak mita teuk bui, habéh saboh gampông Teungku Lut nyoe geujak mita bui. Bék ilée bui tuha, bui muda hana barang. Sehingga beudôh ureuëng inong nyoe mak jak bak Rasulullah, neujak tanyong bak Nabi. Teuma neujaweueb oleh janjongan, pakon susah that meunyan di gata. Tamita ureuëng nyang tan seubayang, ubak rumoh nyan keunan tateuka. Tapreh sikeujab ujeuen di datang, meuisi rayum tateun lé gata. Nyan keudum palé nyang tan seubayang, geuboh tamsilat lagée bui tuha. Nyang hana seumayang, geuboh tamsilat lagée bui tu. Ureuëng agam hana seumayang, ureuëng agam bui tu. Ureuëng inong hana seumayang, ureuëng inong bui tu. Aneuëk i rumoh hana seumayang, aneuëk bui tu. Ban saboh rumoh hana seumayang, gantonan weu bui tu. Jeulaih mak? Nyoe nyang peugah Nabi mak, kon lôn nyang peugah. Maka seunantiasa uroe ngon malam lé geutanyoe teutap nyang peurtama mangat mudah dan bisa untuk teutamong dalam syeuruga Allah beuna seumayang. Seumayang nyang pakiban Teungku, seumayang nyang didasarkan ilmu agama. Nyang keudua, neupeugah lé Rasulullah mangat jeuet teutamong syeuruga Allah, horot nyang galak, horot nyang hawa. Seunantiasa lé droen ureuëng inong neujaga puasa. Puasa peue Teungku nyang tajaga? Puasa pada bulan suci Ramadan. Puasa wajéb mak. Ka beureh seumayang droeneuh. Ka beureh puasa droeneuh. Keumudian nyang keulhée, mangat jeuet tamong syeuruga Allah. Horot nyang galak, horot nyang hawa neuh. Seunantiasa lé geutanyoe ureuëng inong beutatem jaga keuhormatan, beutatem jaga aurat. Mak, droeneuh ureuëng inong wajéb mak neutôb aurat. Watée lôn ceurita keu droeneuh ureuëng inong, bék sampoe neujak teumanyong, "Hai Teungku, peu kheueh kamoe mantong nyang inong wajéb tôb aurat? Peu kheueh kamoe mantong nyang inong nyang wajéb seumayang? Peu kheueh kamoe mantong nyang inong nyang wajéb puasa?" Nyoe hadis mak teungoh lôn keuneuk peugah keu droeneuh ureuëng inong. Artinya ureuëng inong mangat mudah untuk geutamong syeuruga Allah, nyang peurtama beuna seumbahyang, nyang keudua mak beuna puasa, nyang keulhèe beuneujaga aurat, neujaga keuhormatan. Neusayang mak keu lakoe. Ho neuh. Neuci kalon ateueh wajah lakoe neuh, kadang ladôm watèe kalon, watèe takalon ateueh wajah lakoe teuh uroe nyoe watèe taeu hi lakoe teuh. Ka lagèe hi moto Chevrolet mupok. Watèe taeu wajah lakoe teuh uroe nyoe mak luar biasa, kareuna hék bak geumita raseuki. Beuneusayang mak keu kamoe ureueng agam. Beuneusayang mak keu linto neuh. Beuneusayang mak keu lakoe neuh. Sidub nan hék geumita raseuki keu droen dari seumeunjak sigohlom geumeukawen ngon droeneuh mak. Watèe manakala geukeuneuk meunikah ngon droeneuh kamoe reuôh reuah mak meuyak mita jeulamé. Kamoe reuôh reuah mak meu-ék ucong u, kamoe meureuôh reuah mak meu-ék keudéh lam glé. Demi untuk kamoe bisa meumeunikah ngon droeneuh, meuba jeulamé keu droeneuh, 10, 20, bahkan 30 manyam kamoe ba keu droeneuh mak meutuwah. Tapi apa balasan droeneuh ureueng inong keu kamoe ureueng agam? Kadang ladôm mak tuwa lakèe meu'ah uroe nyoe ureueng inong watèe taeu mak weueh teuh. Padahai kamoe ureueng agam mak tuwa lakèe meu'ah, nyoe tuwa lakèe meu'ah, beurayeuk that meu'ah mak. Lôn yakin sama até peurasaan lôn sibagai ngon ureueng agam nyang na sinoe. Yakin lôn ngon ureueng agam sinoe sama lagèe até ulôn tuan. Artinya apa? Tidak pernah rela kamoe ureueng agam. Mak, hana pernah rela kamoe ureueng agam aurat droeneuh nyang lagak. Mak, likak-likok tuboh droeneuh nyang tari disaksikan, dikalon lé ribuan mata ureueng agam nyang laén. Kamoe hana rela, mak. Tuwa lakèe meu'ah mak, lôn ulang sigoe teuk. Kamoe ureueng agam hana rela meuh wajah tari droeneuh disaksikan, diperlihatkan, ditonton oleh ribuan laki-laki yang lain. Kami tidak rela. Hana rela kamoe ureueng agam bajèe droeneuh nyang neusok uroe nyoe kadang membentuk likak tuboh droeneuh mak meutuwah disaksikan oleh ribuan mata memandang. Kamoe hana rela meuh mak. Tapi kadang uroe nyoe kamoe ureueng agam pih watèe meuneuk peugah pih alah ma-e pih. Watèe keuneuk peugah ladôm na ureueng inong geuseuôt, "Bang, bèk le that peue neupeugah haba, bajèe pih lôn kubloe bak droen hana ngon neubloe. Lôn pih na ngon kubloe keudroe ku. Hasil ata kumita bak TikTok." Aneuk inong uroe nyoe ka kreueh tu jih ngon tu lakoe. Nyang keujeuet harapan lôn tanyoe ureueng agam teutap ijih adat duek pakiban cara beutanyoe ie teuh kiban cara. Bèk tapeuleueh angén keu ureueng inong. Kiban cara péng beuleu tanyoe ureueng agam. Adak pih hi beuhi tanyoe leubeh daripada ureueng agam, daripada ureueng inong. Bèk geutanyoe eunteuk silap teubacut ka hana teuoh pih lagèe haba nyan. Oleh sebab karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, harapan daripada ulôn tuan sebagai lakoe-lakoe nyang ka teudalimi uroe nyoe, lôn wasiet bak droeneuh ureueng inong, kamoe mak ayah nyang tuan lakèe meu'ah, weueh até meuh kamoe, hana rela meuh kamoe keucantikan droeneuh, likak-likok tuboh droeneuh, keucantikan nyang na bak droeneuh, wajah tari droeneuh disaksi dan dirayakan oleh banyak mata lelaki. Maka oleh sebab karena demikian, supaya kamoe seunang mak ayah ulôn tuan peumulia, senantiasa droeneuh ureueng inong neujaga aurat, neujaga keuhormatan. Nyang terakhir, droeneuh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, mangat jeuet neutamong syeuruga Allah senantiasa. Walau nyoe posisi nyang keupeuet, walau nyoe posisi nyang terakhir, namun ini sangat menentukan. Sangat menentukan hidupmu, sangat menentukan kesenanganmu. Apa itu? Nyoe keuh nyoe nyang keupeuet mak senantiasa tanyoe ureueng inong beutatem khadam lakoe. Walau posisi nyoe nyang keupeuet, tapi nyoe mak posisi nyang sangat menentukan. Gèt droeneuh ngon lakoe, maka Allah akan gèt ngon droen. Tapi bila mana droeneuh gèt ngon Allah, seubayang na, puasa na, tôb aurat na, ibadat droeneuh bèrèh, tapi hana bèrèh droeneuh ngon lakoe, neutikui tangah neuibadat, ubena ibadat droeneuh mardudatun geutulak lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ibadat tanyoe ureueng inong nyang luar biasa, ibadat nyang paleng treb bak tanyoe ureueng inong, dan ibadat nyang paleng luar biasa pahala leubeh lé Allah, itulah sidroe ureueng inong nyang senantiasa neukhadam, neupeumulia, yaitu seorang suami. Bila mana tanyoe ureueng inong tatem khadam lakoe, tatem peumulia lakoe, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neupeumulia droeneuh dan bisa geupeutamong droeneuh dalam syeuruga Allah. Ho rot pintoe mantong nyang droeneuh hawa, pintoe sa, pintoe dua sampai an pintoe lapan, silahkan tamong lé droeneuh ureueng inong. Tapi bila mana droeneuh kadang-kadang paih ibadat laén, hana paih ngon lakoe, neutikui tangah mak neuibadat, teutap han meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Ridha Allah baru tanyoe rumpok, seunang Allah baru tanyoe rumpok, bila mana tanyoe tarumpok ridha daripada lakoe. Bila mana tanyoe takeuneuk rumpok seunang Allah, maka mita ilée wawai that phon mak. Mita beuphon that beuna, yaitu seunang daripada lakoe. Meunyoe seunang lakoe ka tarumpok, ridha lakoe ka tarumpok, maka tanyoe akan tarumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk hadapi lakoe mak mudah, ibadah ngon lakoe ibadah nyang sangat panjang, ibadah ngon lakoe juga ibadah nyang pahala neubi lé Allah meulipat kali ganda mak tuan lakée meu'ah. Nyang keujeuet bak droeneuh ureueng inong peuet boh sagai ibadat. Seumayang, puasa, kemudian jaga aurat, keupeuet khadam lakoe. Seulaén daripada nyan hana suah mak tanyoe ureueng inong. Hana suah neujak peugabuk droeneuh malam jak seumayang tahajud, hana suah. Hana suah droeneuh ureueng inong uroe jak seumayang duha, hana suah. Hana suah droeneuh ureueng inong jak puasa Senin Kamis, hana suah. Pakon tuan peugah hana suah? Karena Allah na neubi keistimewaan keu droeneuh. Na pahala nyang leubeh daripada puasa sunat. Na pahala nyang leubeh daripada seumayang sunat. Itulah khadam kepada lakoe. Nyan keuh nyan pahala mak, yaitu muliakan suamimu. Bék lôn peugah jiôh. Bék lôn peugah jiôh mak tuan lakée meu'ah. Tingkat sigoe mantong neutem com lakoe karena Allah. Sigoe neutem com lakoe mak karena Allah. Ho neuh, leubeh afdal, leubeh rayeuk pahala ketimbang neujak com Hajar Aswad. Karena kenapa? Rasulullah neupeugah mak, sidroe ureueng inong item com lakoe karena Allah, geubi pahala lé Allah leubeh rayeuk daripada tacom Hajar Aswad. Nyoe neueu pahala mak, nyang keujeuet droeneuh ureueng inong hana suah neujak peuhabéh watée. Hana suah jak peuhabéh watée untuk jak rupah Hajar Aswad nyang na i Arab. Hana suah. Karena pakon? Pat Hajar Aswad nyang ka na i rumoh, hajar. Woe di ateueh rumoh, crah truh ju bak dhoe lakoe. Nyan pahala luar biasa. Peulom meunyoe teukeudi lakoe ti itam. Óh lheueh itam botak lom. Dua ho teuingat teuh. Nyang peurtama teuingat teuh keu Hajar Aswad, nyang keudua teuingat teuh keu batée jrat. Adak beubatée jrat that teutap, nah, com lakoe mak. Nyoe pahala. Nyan barô tingkat com, gohlom tingkat peulaén. Maka oleh sebab karena demikian, tetap amalan tanyoe ureueng inong supaya geutanyoe mudah meurumpok ridha Allah, maka mita ridha daripada lakoe. Neujak jeuem ho mak, neuduek di teumpat, ingat keu uroe pagi, ingat keu uroe akhirat. Inti haba ulôn tuan malam nyoe, sebagaimana ulôn tuan peugah bunoe melalui mimbar dakwah nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Mari sama-sama kita hijrah, mari sama-sama kita kembali untuk membenahi diri geutanyoe, untuk memperbaiki akhlak moral nyang na bak geutanyoe dengan ilmu agama. Perbanyak ilmu agama supaya kita bisa selamat dunia dan akhirat. Wasiet ureueng tuha jameun neukheun, kiban neukheun. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bék sampoe gabuk tataubat hana. Beudah-beudah mari tabeudah, watée suboh bék lé lam tika. Taseumbayang, beudôh taseumbayang, bék gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, rangka ho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh jak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh jak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté hana arti lé, péng bak BPD umong ngon lampôh. Taék u glé teungku tajak keu igeue, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawe. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeue, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Noe keuh mantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah keupada mak ayah lôn nyang kira-kira jeuet keunong doa, mari mak tabeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa ka jeuet neubeuet punggong neubeudôh neujak woe. Jeuet keunong doa bandum mak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakée, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neuamphon ya Allah desya gurée kamoe, neuamphon ya Allah desya ureuëng syik kamoe, neupeuamphon ya Allah pula ubena desya-desya ureuëng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakée, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon, neuamphon ya Allah desya kamoe, neuamphon ya Allah desya ureuëng gampông nyoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpon. Meulagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe di dalam syurga Jannatun Naim. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Neukasat mak sigoe trok keu ureuëng syik, keu gurée, keu soe mantong nyang ka hana lé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Keu tanda cinta tanyoe keu Nabi mak, sigohlom tabeuet punggong, mari sama sigoe trok tameuseulaweuet keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Noe keuh mantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. إلى اللقاء يوم القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.